Issin TV. Ssalam ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen kra wid d-ittabaɛen la chaîne Issin TV. Mbeɛd la vidéo n tikkelt-a i tezga deg lɛid ameqqran, semmaɣ-as tinecreḥt n lɛid, ad tt-nernu daɣen ɣer sensel i d-newwi imi nsemma Rwu taḍsa. Ad wen-d-iniɣ akken ma tellim s umata, lɛid-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ, yal aseggas ad ken-d-ittaf bxir, d lehna, d lbaraka, d tudert. Qbel ad nebdut, ad d-smektiɣ kan aytmaten-nneɣ i d-ittabaɛen la chaîne Issin TV, surtout sensel-ayi Rwu taḍsa. Ad d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i waytmaten-nneɣ d yessetmaten-nneɣ i ɣ-d-ittceyyiɛen les blagues. Ur tteffreɣ ara fell-awen, ad wen-d-iniɣ belli d ayen issefraḥen mi ara d-iwṭen akken les blagues-nni. Nekk deg tama-inu akken teẓrim, ur bexleɣ ara fell-awen, sɛeddayeɣ-tent-id. D acu, llant les blagues ur tent-id-sɛeddayeɣ ara. Ɛla ḥsab les blagues-ayi, déjà nexdem-itent-id deg les vidéos iɛeddan, ur nebɣi ara ad nɛawed tiqdimin. Le slogan n la chaîne-nneɣ akken teẓrim, Issin TV, yal amaynut. Mi ticki tceyyɛem-aɣ-d les blagues d tijdidin, d tizedyanin, ur d-ɛeddant ara akk uqbel, mebla lemzeyya-nneɣ ad tent-id-nesɛeddi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt s umata, ayaw ad nebdut. Tamezwarut d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ramzi deg Tala Ḥemza. Tanemmirt-ik a Ramzi. Yenna-k yiwen wergaz yuɣ-d ssebbaḍ meqqrit fell-as, ittqadar-iten. La blague tis snat, d tin i ɣ-d-iceyyeɛ lkunt-ayi n YouTube, MPL Production, isemmi iman-is Jeunesse de Paris. Tanemmirt-ik a gma. Yiwen wergaz iruḥ ɣer umeddakel-is, inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, rṭel-iyi-d 100 000, ḥwajeɣ-ten." Irra-yas-d umeddakel-is, inna-yas: "Allah ɣaleb," inna-yas, "Allah ḥaca sɛiɣ 50 000." Irra-yas-d wayeḍ, inna-yas: "Maɛlic, awi-d 50 000-nni, ad k-ttayaleɣ 50 000." La blague tis tlata, d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ, umeddakel-nneɣ, bab n la chaîne TV Umaziɣ. Tanemmirt-ik ay ameddakel. Asmi d-wwḍent les télévisions ɣer tudrin, xilla n yemdanen mazal ur sent-ssinen ara, mazal ur ɛlimen ara d acu-tent. Yenna-yak yiwen yuɣ-d la télévision i uxxam, umbeɛd lammi i yeffeɣ, tameṭṭut-is tecɛel-itt, tufa-tt tɛedday-d lmatch. Tuzzel teddem-d abidun n waman, trucc la télévision-nni. Tenna-yas: "Aya kul yiwen ad iruḥ ad yurar ɣef tewwurt n baba-s." Ttɛawaden-d akka daɣen f yiwet n tmeṭṭut, uqbel ad teqqim ɣer la télévision ad tferrej, alma tesbur-d aḥayek neɣ lḥaf wa ttɛel leɛǧer, bac ad tesseḥjeb iman-is f yan i d-ittɛeddayen akken deg la télévision ur tt-ẓẓaren ara. La blague tis rebɛa, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ, ameddakel-nneɣ, imi isemma iman-is deg Facebook Nadir Bijaya. Yenna-k yella wergaz d tmeṭṭut zewjen, mi d-iɛedda useggas sɛan-d aqcic ur msefhamen ara amek ara s-semmin. Ɛeddan nnan-as: "Yyaɣ ad necɛel la télévision, isem amezwaru i d-nesla ad s-t-nsemmi i lṭufan-ayi-nneɣ." Ihi ldin la télévision, awal amezwaru i d-slan, slan-d Cceɛb. Semman-as i uqcic-nni Cceɛb. Lammi iɛedda useggas, rnan-d taqcict. Kif kif, ur msefhamen ara daɣen amek ara s-semmin. Uɣalen armi d la télévision, nnan-as ad tt-necɛel, awal amenzu akken ara s-nsemmi. Awal amezwaru i d-slan deg la télévision, slan-d lḥukuma. Semman-as Lḥukuma. Lammi d yiwen wass tluɛa-d jida-s leṭwafen-ayi deg tilifun, testeqsa-d yemma-tsen. Tenna-yas: "Amek ttilin leṭwafen-nni? Lhan akka cwi?" Tenna-yas: "Labas, lhan." Tenna-yas: "D acu i xeddmen akka tura?" Tenna-yas: "Ma d Cceɛb atan iṭṭes, igen, ma d lḥukuma atan tetturar weḥd-s akken tebɣa." Tura ad d-uɣaleɣ ɣer les blagues i wen-d-wwiɣ nekki. Tenna-yak nnejmaɛen s tmura n ddunit merra bac ad mmeslayen f temsalt n ttṛebeyya, l'éducation. Yal tamurt tceyyeɛ-d représentant-ines, swa d aselway neɣ d aneɣlaf. Ḥaca Japun tceyyeɛ-d arubu. Mi tekmaṣi tejmaɛt ttmeslayen, kra n teswiɛt kan arubu-nni inirbi iddem tiwerqatin-is iffeɣ-d. Tebɛen-t-id akk ttḥellilen-t: "D acu, d acu yellan, d acu yeḍran, neɣ siwa lxir?" Nni-as: "Awah, a wlidi," nni-as, "qqimeɣ-d zdat uneɣlaf-nni n Sɛudi, nni-as, iṣeddeɛ-iyi aqerruy-iw. Deg ṣṣbeḥ isteqsa-yi-d, iqqar-iyi-d: 'D acu yak Grandizer?'" Mazal-aɣ deg uḥric n ttṛebeyya, parce que nekki d aselmad deg uɣerbaz amezwaru, sɛeddaɣ akka kra n les blagues yellan d lwaqiɛ. Yiwen useggas ṭṭfeɣ la classe n première année, ttwalaɣ-as yiwen uqcic yesɛa yiwet n ṭṭbiɛa ur tt-ẓriɣ ara ɣer wiyaḍ-nni. Mi ara nebdu ad nesseqray lḥuruf, normal. Ma yili ndissinay, normal. Ma yili nxeddem nnacidat, normal. Alamma newweḍ-d ɣer rryaḍiyat, les mathématiques, kan aqcic Rebbi ad iṣiḥ: "A baba, taɛebbuḍt-iw teqreḥ-iyi, ayu!" Ussan imenzuyen n tuɣalin ɣer uɣerbaz, la rentrée scolaire, leqdic ameqqran deg l'administration meḥsub d askeryi, d acunji, les dossiers, yettaqeɛ-itt yeɛni leqdic-ayi. Yiwet n tikkelt iqsed-iyi-d le directeur-nni ki spécial, ikcem-d ɣer la classe-iw, nekk ufiɣ-d deg la liste isem-iw n teqcict-ayi, lhar deg leɛmer-iw ur s-sliɣ. Yenna-yi-d: "Wicqa amek i yettwanṭaq?" Nniɣ-as: "Awi-d ṭṭrac ad t-ẓreɣ." Mi walaɣ isem-nni, fehmeɣ-t. D isem n teqcict i ttsemmin Leqbayel zik-nni, taggara-yi qlil, ur t-ssexdamen ara medden xilla. Lmeɛna-ines yusa-d deg yiwen n ṣṣenf n tmengucin n lfeṭṭa. D acu kan, uqbel ad s-t-id-iniɣ i ldirektur ayen-inu, nniɣ-as deg leɛnaya Rebbi, ma ur tt-id-tenniḍ kečč amek i tt-id-teɣriḍ? Inna-k nekk ɛla ḥsab akken i t-fehmeɣ, inna-k buṭayṭira. Nniɣ-as tayi d bṭiṭra. Inna-yas yiwen umɣar deg lweqt-aya akken i txedmeḍ tḥeṣleḍ. Ma iruḥ ad igen zik, ad s-inin amzun d yuẓaḍ. Ma la yettṣehhir, ad s-inin wayi d bururu. Ma yeɣleḍ, ad s-inin ay aɣyul. Ma la ittuca kra ur s-ittwelleh ara, ad s-inin ay azger. Ma yettaɣ awal, ad s-inin ay izimer. Ittusemma ayen txedmeḍ, ittwaḥsabeḍ d lmal. Lḥayawan d lḥayawan. Yiwet deg temɣarin-nni n zik, asmi ara s-d-xedment teslatin-is ayen lɛali, ayen tebɣa, ad s-inint ddeɛwa lxir a xalti. Ad tekker temɣart-nni ad s-tent-tedɛu. Ad sent-tini ruḥent a yessi, a ur teqqimemt d tuǧǧal s ṭul lḥayat-nnunt. Tidak msakit d nniyat kan, ad ferḥent, ad nwent ddeɛwa lxir, ad inint amin. Netta ladɣa mi sent-tedɛa ur ttmagant ara d tuǧǧal, sécurité nettat ara urgaz-nsent uqbel-nsent, belli ad zwirent ad mmtent nuntit. Timɣarin n zik ay aḥbib sɛant lmajistir deg nnkud. Snat lxalat kecment ɣer supermarché d ameqqran. Yiwet deg-sent tewwi-d mmi-s ɣer dinna, netta iseṭṭ mliḥ, d amcum. Kra n teswiɛt kan tenna-yas temdakelt-is, nni-as asla-sen-d deg uparlu iɛessasen n supermarché-ayi ṭṭfen-d aqcic iɛreq imawlan-is. Ɛla ḥsab lewṣayef ay d-qqaren akka atan d mmi-m. Tenna-yas ɛelmeɣ meɛna ɛemmdeɣ. Mmi iɛessasen i yella atan deg laman u ṭṭman. Ar d-fakeɣ lecɣal-iw deg lɣerṭ-iw s leɛqel-iw, umbeɛd mi ara nteddu ad nruḥ ad nesteqsi fell-as ad t-nawi. Yenna-yak illa yiwen weɣyul ḥacakum, iṭwi tqeṭɛit n yeɣyal deg lexla. Yiwet n teswiɛt kan akka, ata iqerreb-d ɣur-sen yizem. Iɣyal-nni merra mi wulan izem-nni, dehcen, rewlen. Iqqim-d yiwen weɣyul isemmer dinna deg ddhican, irra-tt i lweɛd wesreɛreɛ. Mi yesreɛreɛ weɣyul, izem-nni yuɣal ɣer deffir. Aɣyul mi yeẓra izem yuɣal ɣer deffir, ifhem-itt belli yugad-it, iɛedda iɛawed-as isreɛreɛ abrid nniḍen. Izem-nni daɣen iwexxer cwiya ɣer deffir, iɛawed uɣyul-nni isreɛreɛ, izem-nni iqqel irwel maṭi. Mi yerwel yizem, itbeɛ-it weɣyul. Izem ittazzal, aɣyul ittabaɛ. Lammi wwḍen ɣer yiwen umkan, iḥbes dinna yizem-nni. Iḥbes-d daɣen weɣyul, iṭall akka, yufa aziɣ ittwasirkel s yizmawen. Yufa ziɣ d taqeffet ay sen-din. Iɛedda inna-yas weɣyul-nni, inna-yas tura lmut ɛelmeɣ, mmuteɣ, mmuteɣ. Inna-yas meɛna yerra-d fell-ak Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ, iwacu mi sreɛreɛeɣ trewleḍ? Ma la d lxuf i tuggadeḍ? Inna-yas ala, mačči d lxuf i k-uggadeɣ. Inna-yas mi ssneɣ-k kečč d aɣyul ur tfehhmeḍ ara. Inna-yas msefhameɣ d imdukal-iw, nniɣ-as ur ttɛettibet ara iman-nwen iṭ-ayi. Imensi-nwen ad wen-t-id-awiɣ emporté à domicile. Yiwen unelmad asmi yesɛedday lbak, iseyya ad itrici, ad ikupyi, ittwaṭṭef-d. Zzin-as-d akk i tiɛessas-nni, ttɛemmiren les rapports, anelmad-nni inirbi iɛeyyeḍ. Inna-yas widak i yettakren imelyaṛen ur n-tɛussem ara akk akka, tɛussem-iyi-d nekki. Yiwet n tmeṭṭut d tafuyant tettxil Allah ibarek. Asmi tehlek truḥ ɣer ṭṭbib, ifka-yas-d ddwa, ikteb-as-d l'ordonnance, inna-yas ha-tt-ay ddwa, ad tessuḍ takacit deffir lmakla. Mi d-ffɣen ɣer ṭṭbib-nni testeqsa mmi-s, inna-yas wellah ar ssetḥaɣ ad steqsiɣ a mmi. Mi d-inna takacit deffir lmakla, ṣafi ad tesseɣ tesɛa tkaciyin i wass? Yiwet n teqcict d taǧenniwt, tcennef-as-tt i yimawlan-is. Yiwen wass testeqsa yemma-s, tenna-yas ḥeqqa a yemma, asmi ad d-yas umexṭab ɣur-i, d acu ara s-tṭelbem? Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas ad s-neṭleb a ɣ-isameḥ ddunit laxert. Tewwet-itt-id s ṣṣarux arḍeǧaw. Yiwen wergaz yuɣal deg lxedma iɛya, inna-yas i tmeṭṭut-is, ɛla ṭra tameṭṭut tiqqi tella ttay. Inna-yas kker ad tt-id-xedmeḍ kečči. Inna-yas wa ur tesɛiḍ ara ifassen? Inna-yas xaṭi, sɛiɣ tlata les pages vierges deg livret de famille-iw. Inna-yas ah, kečč a si xfif ṭṭbiɛa-k, ad s-d-ɛelleɣ nneɛnaɛ d lqernfel neɣ fiḥel. Yiwen utaksiyur ḥebsen-t-id tlata isekran ad ten-yawi. Umbeɛd lammi d-rekben israḥiyen belli sekren, iɛedda isekker amutur cwiya kan iqqel isens-it. Inna-yas dayen newweḍ-d, awit-d lexlaṣ. Amezwaru ifka-yas-d lexlaṣ issusem iffeɣ, wis sin daɣen ifka-yas-d lexlaṣ issusem iffeɣ, wis tlata ifka-d lexlaṣ i ucufur-nni ijjifel-it-id ifka-yas-d aceqqir. Inna-yas bezzaf i tɣeṣbeḍ a Mulamin. Inna-yas tebɣiḍ ad ɣ-tenɣeḍ, tout de suite newweḍ-d yakan. Yiwet n la famille ttdeyyen mliḥ sseḥjaben, ruḥen ad d-xeṭben i mmi-tsen. Qesden yiwet n teqcict deg la famille ayen icban. Lammi wwḍen ɣer din sellmen fell-asen, qqimen-d ad swen lqahwa. Yemma-s n teqcict testeqsa-d yemma-s n uqcic. Tenna-yas amek lammi ɣ-tqesdem nekni? Tenna-yas yemma-s n uqcic teɛjeb-aɣ teqcict-nnun. Tenna-yas yemma-s n teqcict, tenna-yas amek i teẓrimt akka? Nekni ɛad nesseḥjab ur tetteffeɣ ara teqcict-nneɣ. Tenna-yas a wlidi nufa-tt tṣewwer-d afus-is deg Facebook, tṣewwer-d aṭar-is deg l'Instagram, tṣewwer-d azgen n wudem-is deg Twitter, terna tṣewwer-d azgen n wudem-is nnaṭnin deg Telegram. Nniɣ-as nizem-d akk imir ttṣawer-is, nestenṭeṭ-ihen, steɛjbeɣ s ṣṣura-s, nusa-d ad tt-nexṭeb. Nniɣ-ak mi ara tɛeddi azal n ssmana deffir lɛid, ad faken lerbaḥ d lefraḥ, ad d-iɣli lweḥc deg ufrijidar. La ḥaca ma tufiḍ dewwiren zi s waman d uzgen n tqarest d ddwa ukeḥkuḥ neɣ uqerruy. Di taggara, akka ɛad aql-aɣ deg lɛid, ad d-nesmekti tulawin s nnaṣiḥa n lɛali. Qqaren-d win ibɣan ad yewweḍ ɣer wul n wergaz rapide, ad iruḥ ad iqṭeɛ d l'estomac. D ta i d l'occasion wi bɣan ad iprofiti.